أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدني علما نافعا وارزقني فهما مستقيما وهداية للصواب. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا ذا القوة المتين. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-21. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. Suratul Hashr ayat yang ke-7. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. قيل: وما هي يا رسول الله؟ قال: إذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفا أباه وارتفعت الأصوات في المساجد، أو كما قال. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadis riwayat oleh Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala anhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Samo-samo kito mengucap syukur ke hadirat Ilahi selaku seore hambo Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala limpoh kurnio nikmat dan rahmat Dio kepado kito di male ni. Ambo, demo semuo, ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalian, kito dapat kembali bersamo di minggu ni, sapa doh maso dan waktunyo, male Sabtu gilire ambo di Babo Channel. Mako alhamdulillah male ni, selawat dan sale kito kepado junjunge besar Nabi Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jugo selawat dan sale kito di male ni kepado, iaitu ahli keluargo Nabi dan para-para sahabat Nabi sekalie. Alhamdulillah, marilah samo-samo kito hayati sikit sebanyok yang ambo nok cerito pado male ni, ayoh-ayoh, ibu-ibu. Semogo pengajie kito tetap berteruse walau keadae COVID-19 atau Corona 19 sekalipun. Kerano pengajie ni satu perkaro yang penting dale kehidupe kito. Male ni ambo nok cerito tente hijroh Rasulullah sikit. Kerano munasaboh nok lalu tahun baru Isle ni, ambo pun takdok kecek lagi tete di channel ni, panggil male ni lah. Male merupoke male pertamo tahun barunyo. Walaupun kito dok cerito doh sikit sebanyok sebelum pado ni, tapi sebelum tahun baru. Male ni merupoke male pertamo bagi ambonyo berado di bule pertamo ataupun tahun baru Islam, tahun baru Islam Hijroh. Mako alhamdulillah male ni sikit nok setuh perjuange Rasulullah, tikoh laku Rasulullah, apo panggil berdakwah Rasulullah, supayo kito ingak bersamo, supayo kito ingak kembali. Kemungkine kito setahun sekali kito kecek lah tete keadae Rasulullah. Mako sangat-sangat wajar, sangat-sangat sepatutlah kito sebut di hari ninyo, iaitu keadae perjalane Rasulullah. Baik kehidupe dio dan perjuange dio, dakwah dio sapa seteruh gi. Mako ambo nok setuh sikit sebanyok sebagai sepitah lalunyo, kerano banyok doh babo-babo, ustaz-ustaz, doktor-doktor, kiai-kiai duk cerito. Di Indonesia ni riuh cerito tete tahun baru, kiai-kiai, ustaz-ustaz, paro masyayikh-masyayikh, di negeri Arab pun demikie lah, khutboh tu riuh doh di negaro Arab. Kito sini pun demikie jugo. Banyok ore kito duk kecek dale YouTube-YouTube. Kerano di hari ni nok mengaja di balasoh masjid tak buleh. Hanyo buleh kito kecek secaro YouTube. Nah, denge secaro YouTube kito ni, buleh melalui YouTube kito ataupun YouTube kito ni, alhamdulillah jugo. Supayo tidok ado keputuse, tok putuhnyo pelajare kito, buleh kito berteruse. Baik. Kalu kito tengok Rasulullah sejok daripado kecik lagi, sapa dio besa, sapa dio tuo, sapa dio kawin, sapa dio wak rumoh tanggo, dio bino rumoh tanggo dio, dan dio berjuang sehinggo akhir hayat dio, sehinggo berjayo. Setelah berjayo tulah Allah Taala ambik dio. Peje mato lah Nabi kito. Selamo mano tu? Selamo dionyo, yo meninggal umur 63 tahun lebih kure. 63 tahun Nabi kito umur dio meninggal, dio mati saat ni tu. Setelah sempurno doh ugamo Isle doh. Nabi bawok sempurno doh, Tuhe wak turun sempurno doh. Takdok ore nok lawe doh, semuo masuk Isle habih doh. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Ayat ni turun di Pade Arafah. Bule yang Nabi kito buat haji nok ayat kato. Tuhe notis, Tuhe cerito kepado Nabi kito sudoh pun sempurno doh. Setelah sempurno ni lah Nabi kito meninggal dunio. Habih. Kito panggil habih parakit dio, habih kijo dio. Kijo Rasulullah takdok doh utuse. Kerano Tuhe dio cerito dale Quran siap doh. Neh. Tu. Tuhe cerito gano? Tuhe royak kato, aku jadi tiap-tiap umat saat ni tu rasul. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatir rasula. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatir rasula ani'budullaha wajtanibut taghut. Tu Tuhe doh royak doh. Tiap-tiap generasi, tiap-tiap kaum, tiap-tiap maso, tu Allah Taala utuske utuse dio belako. Ado rasul. Ado nabi dan ado rasul untuk mengajarke ugamo. Mako demikie lah Rasulullah ni, Nabi Muhammad kito ni. Rasul kito ni, Nabi Muhammad ni, ore panggil nabi dan rasul hok akhir sekali doh, mocik. Tu mocik-mocik, mocik-mocik nok yo. Nabi hok สุดท้าย doh. Takdok doh ore kalu duk ngaku rasul lagi, buke doh tu. Buleh katok nge belake pare doh. Buleh berekah dio. Nok royak tu ore bohong doh. Panggil Nabi kito ni khatamul mursalin. Penyudoh, panggil terakhir doh, rasul hok terakhir sekali, takdok doh lepah Nabi Muhammad. Berasul nge Nabi Muhammad lah sapa hari kiamat esok. Hanyo sekadar mengucap. Hok tok Isle lagi mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Panggil bersyahadat. Duo kelimoh tu, duo patoh tu jadi Isle lah. Sapa ke hari kiamat esok. Maksudnyo, jadilah umat Nabi Muhammad, walau Nabi Muhammad takdok sekalipun. Madai denge mengucap duo kelimoh saat ni ataupun syahadat saat ni. Ha, itulah. Mako Rasulullah ni kito telah maklum, Nabi kito, Rasul kito. Kito seore Isle ni keno retilah sikit-sikit sebanyok, keno tahulah tente Rasulullah ni. Tokke kito tak kena Nabi kito, Rasul kito. Bendo lain kito kena. Neh, bendo lain kito kena buleh, kito ingak buleh. Supo Qure jugok. Bendo lain kito buleh baco. Bendo lain kito dok hafa. Ha, date Qure ni tak leh baco, tak leh hafa. Ha, jadi sikit sebanyok keno wi reti lah. Tak leh 30 juz pun mano kato surah-surah sekade. Ha, tu. Neh, ayat-ayat lazim surah kade juz 30 ni. Ha, wi ingak lah buleh 10, apo ni, 10 surah hok pandok-pandok. Walau qul huwallah, walau inna a'taina, walau qul a'udzu birabbil falaq, sebagainyo, hok pandok-pandok. Neh, hok pendek-pendek, hok pandok-pandok tu, wi ingak jugok. Ha, barulah kito ni namo kato ore Isle. Kalu tak reti seko duk, seko habuk gak Allah. Ha. Habihlah nok royak tu. Neh, ha, tu. Usaholah setaro mano pun. Supo tu jugok kito duk ingak. Kito duk ngapa. Tak ingak ko, mu tak leh ngapa ko qul huwallah, tak leh ngapa ko qul a'udzu birabbil falaq. Mu tak leh ngapa ko qul a'udzu birabbin nas, inna a'tainakal, alhakumut takahur. Hok pendek-pendek yo. Tak leh ko? Sedangke lagu yang tak keno-mengeno denge ugamo ni mu hapa habih. Panje. Buke selagu duo lagu, sapa tujuh lape lagu, puluh-puluh lagu pun ado. Ingak lagu nok royak tu. Ha, ni kito keno beraso malu ore Isle. Ni apo panggil dasar. Dasar ore Isle, tak reti Isle, gak habihlah. Ha, tu. Demikianlah. Ha, ni keadae nok royak kato, kito ore Isle ni lagu tu lah. Ha, mako Nabi kito pun kito keno reti jugok, keno kena jugok Rasulullah. Ha, keno kena jugok Rasulullah nok royak tu. Kena lagu mano? Kena denge dale cerito, dale hadih duk royak, dale sejaroh duk royak, catate sejaroh duk royak. Ha, tu nok royak tu. Kena lagu tu. Kerano kito tak jupo nge tue doh. Sifat-sifat Rasulullah mace mano? Kerano apo buleh kito kena-kena? Kerano kito nok wi, kito nok sumbangke semangak kito dan nok ikut jijak lakoh Rasulullah. Jijak lakoh Rasulullah. Ha, jijak lakoh Rasulullah. Supayo apo? Supayo Rasulullah ni dio berdakwah ore. Ha, sejak umur dio 40, mula jadi rasul, mako Tuhe suruhlah dio. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Ya ayyuhal muzzammil qumil laila illa qalila. Ha, Tuhe suruh dio ni bangun, suruh dio ni berdakwah, menyapalah kepado umat nok royak tu. Mako setelah dio meninggal doh, setelah dio wafat doh, tak dok doh, sapo dio nok gati dio? Dulu lepah dio mati, paro-paro sahabat dio ambik jijak lakoh dio, hubungke perjuange dio, hubung kijo dio, sapa mati sore demi sore, sore demi sore. Mako paro tabi'in pulok begitulah. Sapa kini kito berado. Sapa ke hari ni kito loni ni, demikie jugok. Setiap ore hari ni keno ado sifat Rasulullah dale jiwo. Supayo kito gi mano sekalipun perlu untuk berdakwah, dakwah lalu doh. Ajok ore buat baik. Itu Isle nok royak tu. Ha, itu Isle. Kemudie kito nok ajok ore buat baik ni, kito keno kena dulu. Nabi dio buat gapo, dio suruh gapo, utamo gapo dulu. Sifat Rasulullah lagu mano. Ha, tu kito keno tahu. Ha, mako di antaronyo yang kito nok tahu sikit sebanyok, kalu hari ni gak nok royak tu, kalu hok ulamo yo buat siap belako doh, apo panggil Zangi. Ha, kito duk baco Zangi tu. Ha, utamo sekali Zangi hok Melayu tu. Oh, Zangi hok Melayu ni gak Allah reti seko-seko. Kenapo? Dio terjemoh daripado hok Arab. Hok Arab pulok dio kutip di mano? Kutip dale riwayat-riwayat. Mari buat satu kale syair. Mari buat satu qasidah. Ha, baco nok royak tu. Nok royak tu ulamo maso dulu buatnyo. Buke dio buat nge gaga-gaga, gamok-gamok peje mato, dok. Ha tu, buat Zangi ni ambik dale riwayat-riwayat. Ha, ambik dale kitab dio tu. Kitab dio ni, kitab sejaroh, kitab hadih, kitab gapo, semuo mari buat. Buat kesimpule, buat satu qasidah. Buat, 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 buat. Ha, sebab tu kito nok reti sikit sebanyok hok ore hipun doh. Allahu Akbar. Tu panggil Zangi kalu tepak kito yo. Tu. Kalu nok tahu selok-belok lagi, nuh dale kitab apo Ime Tirmizi buak nuh. Ha, nuh. Ha, tu. Apo panggil satu kitab yang duk cerito tingkoh laku Rasulullah, sifat-sifat Rasulullah. Ha, nuh. Hok tu come nok royak tu. Jadi pendek kato, serumo saat ni tu, kito mari belajar supayo kito nok bersifat denge sifat Rasulullah. Barulah kito ni sedap. Barulah kito ni betul. Barulah kito ni ore tok beci. Tapi kalu tok bersifat bendo ni, Allah. Soh-soh duk royak lah. Ha, soh-soh duk royak lah. Kerano serumo hok tingkoh laku Rasulullah ni ore ambik belako. Ambik belako. Sapa taro bejale dio, bekecek dio. Ha, tu. Berjuang dio, ajok ore masuk ke jale yang baik. Tu serumo saat ni tu tingkoh laku Rasulullah. Ha, tu. Supo kito jugo. Neh, temu ore tok semaye. Nok wak lagu mano nok ore tok semaye, nok wi semaye ni? Ha, ni satu jugo. Keno cari caro. Kerano Rasulullah ni maso musyrikin dulu, buke sekadar tok semaye lah ore ni. Ore lawe ore. Ha, kalu tok panda, tok ado uslub sungguh, tidok ado hikmah sungguh, Allah, nok royak kato. Ho, bayangke, Nabi kito sore di Mekoh. Ore comenyo Nabi kito sore yo. Bawok Isle kelik, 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 kelik. Setelah menikoh denge Khadijah duo ore. Tu Nabi Muhammad nok royak kato. Pado asalnyo. Ha, tu. Lamo-lamo Saidina Ali panggil mari dio pero. Zaid bin Harisah dio pero. Ha, capu-capu. Lamo-lamo sahabat Nabi masuk Isle. Tu nok ceritonyo Rasulullah. Bermulanyo Rasulullah bawok bendo sebenar. Allah, nok buleh ko habih di Mekoh ni ko, Allahu Akbar. Hinggo sapa tahun yang ke-8. Ha, tahun yang ke-8 buko Mekoh. Ha, tahun yang ke-8 buko Mekoh, barulah habihnyo masuk Isle. Hok menete-menete habih doh, hok mati dale kape-kape, dale musyrik-musyrik gi doh. Tapi hok dok lagi tu, panggil peluwe masuk Isle. Akhir sekali. Dulu menete, tetapi akhirnyo masuk Isle baik. Mace Saidina Umar, Khalid ibn Walid, mace-mace. Dulu penete Rasulullah belako tu. Banyok, banyok, banyok. Neh, Mus'ab bin Umair, nok royak kato, hok masuk Isle. Ha, tu. Ha, tu nok royak kato, pado maso dulu. Ha, pado maso dulu nok royak keadae ni, nok royak tu. Ha, tu. Ha, ni keadae umat di ketiko Rasulullah berdakwah dulu. Tapi dio panda, dio panda. Hari ni kito nok ambik lah jejak lakoh dio, keadae dio. Ha, keadae dio saat ni tu. Nok royak kato, nok wak mace mano? Nok ambik semace Rasulullah. Ha, kito keno mengaji. Ha, keno tengok latar sejaroh dio lagu mano. Ha, Rasulullah ni. Pah geno hari ni kito tok berjayo, misal kito tu. Ha, ni kito keno muhasabah diri. Ha, setahun sekali kito keno balik lipat sejaroh, tengok. Buko lipate sejaroh, tengok Rasulullah mace mano. Nok baruke kito lagu mano. Sobar setaro mano. Nabi kito, Allahu Akbar. Duk Mekoh nok royak tu. Ado sore musyrik Mekoh dulu, Uqbah bin Abi Mu'aith. Uqbah bin Abi Mu'aith ni nok royak tu, capok belule uto. Sekali denge najis-najis, sekali denge taik-taik, sekali denge daroh-daroh. Lepa. Lepa ke atah Nabi nok royak tu. Ha, Nabi tengoh duk sujud di Baitillah. Ha, capok gerung, belule uto sekali denge taik-taik uto baru semeleh. Ha, cubo tengok. Tapi setaro mano Rasulullah kato gapo? Tak dok, tak dok. Kade-kade kambing hok baru semeleh, lepa nge belule bekalo nge taik-taik. Anok dio, Fatimah. Kade Fatimah denge pek wobek-wobek, sapo dio wak nyanyo ke ayoh ku? Sapo dio wak nyanyo ke ayoh ku? Ha, ni kesobare Rasulullah. Susoh. Susoh tok nok bekecek doh. Nabi tak dok padu buku make, buku pakaie, Nabi tak dok padu. Yang pentingnyo dio buleh menyampaikan risalah kepado umat. Nah, tapi panda Rasulullah tak dok doh. Tak dok doh nok lawe Rasulullah, cukup. Tuhe pilih dio ni cukup sekali. Sebab tu hari ni kito paling ke belake sikit kito ni. Ha, paling mano? Paling kito di hari ni, kalu kito di hari ni mace mano denge ore yang Ore yang tak pehe Isle, ha, ore yang kito nok ajok dio ke jale yang baik setaro mano? Kalu hari ni kito tengok tak dok sifat-sifat semace ni, tak dok jale kito. Ko dakwah ore, ore ko lari. Ko kecek nge ore, ore ko beci. Ha, tu tak dok jale. Tak dok jale, tak dok jale. Ha, ni nok oyak tu. Neh. Ha, tak dok jale. Nabi kito pado awalnyo begitu sungguh. Ha, begitu sungguh. Pasal apo? Dakwah Rasulullah denge dakwah kito ni jauh bezo. Dakwah Rasulullah, dakwah musyrikin. Dakwah ore duk semboh berhalo. Duk semboh tok kung. Dale rumoh ni ado berhalo, ado tok kung. Ha, nok paling demo tu semboh tok kung, nok wi semboh Allah ni, ai, buke mano. Hari ni kito nok ajok ore ko dakwah baik, yo. Kade-kade ore tu sak ni tu, dio duk semaye doh, ataupun dio ore Isle doh. Sekadar tak semaye, tak bersungguh, yo, kito nok begitu. Ha, sebab tu kito keno sifat yang kito nok ajok ore sak ni tu, meme kito keno betul-betul come. Kalu kito buat tak berjayo atau kito tak berjayo, makno tu kito tak betul banyok lagi. Ha, tu. Lepah tu, di hari ni kito keno bezo pulok. Nabi kito, dio berdakwah, dio tak menghukum. Kito di hari ni, kade-kade bilo demo tak ikut kito, kito hukum demo. Kade-kade kito berkecek, ha, kito menghukum ore. Dio tu begitu, dio tu kafir, dio tu syirik, dio tu bid'ah, dio tu nerako. Ha, tu hok ni ko jauh, ko jauh, ko jauh, ko jauh mace tu. Kito bertukar. Ha, bertukar kato kito ni nok berdakwah ore jadi tok kadi. Ha, tukar jadi tok kadi. Ha, Nabi kito kalu lagu ni tak keno berkecek. Sore habuk tak masuk. Ni nok oyak. Ni keadae kito di hari ni. Sebab tu, setahun sekali kito keno ule kaji semula kehidupe kito. Khususnyo kepado dai-dai. Ha, dai, nok oyak kato. Neh, tak dok kiro sapo dio, ambo ko, demo ko, ha, tok guru mano ko, ustaz mano ko, doktor mano ko, keno muhasabah diri kito. Kerano kito bawok risalah. Kerano kito tulung risalah Rasulullah. Kerano dio doh mati doh. Kito lah ake royak sikit sebanyok, "Ballighu anni walau ayah." Ha, kito sapalah sikit sebanyok pun kepado ore yang tak reti, kepado ore teruk. Ha, ni keadae royak tu, kito keno muhasabah. Banyok kan, kalu kito nok kecek banyok sikit. Abu Jahal sendiri, Abu Jahal sendiri tarik kain Nabi kito. Ketiko tu Nabi duk tawaf baru buleh pak keliling je. Ha, nok suku Rasulullah. Yo senjoh kain Nabi. Nabi nok suku nok oyak tu. Allahu Akbar. Mari di Abu Bakar ko mari di Usman. Ha, jek Abu Jahal lari. Bo lari terke pulok Umayyah bin Khalaf. Umayyah pulok. Ha, Umayyah pulok. Sehinggo Nabi maroh. Nabi kato, "Mu ni tak beradu deh. Tak, mu ni payoh beradu, mu ni tak lamo sikit lagi keno lah baloh, turun baloh lah." Ha, ni nok oyak tu. Sungguh. Ha, tak lamo pun. Lepah pun tak lamo. Umayyah ni mati dale pere Badar. Ha, Abu Jahal pun dio mati jugo. Mati, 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 mati. Sapo dio yang bunuh Umayyah ni? Iaitu hambo dio. Yang mano dio wak sekso hambo dio, sore hambo, iaitu Bilal ibnu Rabah. Ha, Bilal tu kebe Nabi ni asal ni jadi hambo Umayyah tu. Umayyah ni ore kayo dale Mekoh. Salah sore sedega. Ha, tapi dio saing rapak denge Abu Jahal. Ha, saing rapak denge Abu Jahal. Ha, tu. Jadi, Bilal bin Rabah masuk Isle senyak-senyak ketiko tu. Ha, gi mengucak, gi jupo nge Rasulullah tengoh hari. Maso ore Arab tidur tengoh hari sekejak, qailulah. Ha, ni nok royak kato perjuange Rasulullah, sobarnyo Rasulullah. Tapi Nabi tak kato gapo, Nabi duk Mekoh tak kato apo. Demo wak mace mano tak apo, demo kato tak ado gapo. Demo ludoh air liur tak ado kato apo. Ha, ni nok perangai Rasulullah. Hari ni gi rumoh ore tu tak jayo kelik, esok gi pulok. Gi dongeng, gi kecek, gi royak kebenare. Baco ayat Quran, baco tu, baco ni. Ha, ni Rasulullah, dakwah Rasulullah. Sebab tu dio berjayo. Kito di hari ni kade-kade kito mengaku kato kito ni, neh, kito ni ore dai, kito ni ore pendakwah, kito ni ore mengajok ore ke jale kebaike. Tapi sifat-sifat kito meliarke manusio daripado kito. Ore pakat lari belako. Ha, tak leh lagu ni. Hari ni kito keno ปรับตัว kito. Kito keno proseskan diri kito supayo kito masuk dale kategori hok Rasulullah. Masuk di dale sifat-sifat Rasulullah. Tak usoh kato apo doh. Nabi ore tengok sifat-sifat dio ore menarik doh. Sebab tu nok royak Nabi kito ni sejak daripado kecik lagi, sehinggo dio dewaso, sehinggo dio berkahwin, sehinggo rumoh tanggo, semuo saat ni tu lemoh lembut, tak ado sifat. Lemoh lembut Nabi kito. Banyok kalu nok bile, tengok dale Zanggi ni banyok sekali. Dale Zanggi ni. Sebab tu Zanggi jange duk pande rendoh. Kito buleh mengaji, ambik ilmu. Ha, tak usoh berlagu pun tak apo. Kato-kato hok ulamo buat. Ulamo buat tu yo kutik dale hadih-hadih tu. Buke sikit-sikit, dale hadih-hadih. Buke yo duk royak peje mato. Ha, ado setengoh ore ni cerito, cerito, cerito Zanggi tu. Ha, yo tak reti telajak tengok. Ha, kerano hok ulamo buat buke hadih Nabi Zanggi. Tapi ambik daripado tu, tu kesimpule daripado hadih-hadih. Ha, daripado hadih-hadih. Banyok ore kito hari ni jadi tak pehe mano dari segi keadae ni. Ha, hok ni ore panggil tak pehe, tak pehe, tak pehe, tak pehe. Terlalu ore kito duk nok pakai boh, nok pakai Quran denge hadih. Ado setengoh ore tu nok pakai Quran hadih, Quran hadih, Quran hadih. Iling kepalo tak ado. Tosih mulai. Ha. Yo tak reti kato, semuo tu ore ambik situ belako. Semuo ore ambik situ belako, perdu situ belako. Buke mung sore dok ambik situ tu. Oh yo tu, hadih Quran. Kitab ulamo semuo duk jadi 10 jilid, 15 jilid, 30 jilid semuo tu mari di Quran hadih. Demo alim, demo panda, demo colek buleh. Kito baco Quran sajo je, idgham ikhfa tak betul ni. Panje pandok tak betul lagi. Pah kito nok pakai lagu mano? Ilmu nok wak tubik dale Quran, nok tubik nok kaji hadih ni, oh, buke sikit banyok. Bo Arab duk pelek-pelek, Melayu pelek-pelek, tak keno kecek. Ha ni nok royak kato, ulamo-ulamo buat kitab. Baik ulamo Melayu, ulamo kito sini, ulamo Indonesia, ulamo, semuo ulamo-ulamo yo duk kare kitab, semuo ambik di hadih Quran belako. Ambik Quran belako. Ha, tapi demo alim, demo buat tu. Quran pulok. Demo alim, demo pehe Quran. Ha, demo pehe hadih. Demo mengaji pado ore Arab. Syekh-syekh maso dulu lagi doh. Ha, lapih ore dulu lagi. Ha, tu nok royak demo pehe. Buat kitab, buat tu, buat. Supo ore Arab jugo. Sore-sore ore alim, oh, banyok. Kito kena tak habih kali, tak kena tak habih. Sore-sore nok royak tu berapo puluh kitab. Ha, tu nok royak kato. Tapi ore kito hari ni panggil panah tahi aye. Tidok, panah tahi aye. Ha, perase kato, ore tak pakai hadih ko Quran. Duk ngajar kitab, tak ngajar Quran. Ha, ni panggil bodoh. Ha, ni panggil bodoh, bodoh, bodoh. Tidok. Nok ambik mano ore nok wak kitab, nok wak gapo semuo tu. Hukum fiqah, hukum gapo semuo. Ambik hadih Quran belako. Ambik baso ni, ha, hukum fiqah lagu ni. Ambik ayat-ayat yang mengandungi ahkam-ahkam. Ha, wak hukum fiqah, wak kitab fiqah, berapo pulok. Hok Syafi'i banyok mano, Hanafi banyok mano, hok duk khilaf betul mano, semuo tu. Allahu Akbar, alimnyo, alim-alim ulamo nok royak. Tak usoh banding denge sahabat-sahabat. Alim ulamo yo nok royak tu, hok kito di hari ni. Nok baco kitab demo tu pun tak reti doh, hok tak ado barih, nok buh barih tak betul doh kito. Cayo ambo doh, nok buh barih tak betul doh. Nok royak tu. Ha, lapih kitab-kitab hok lapih payoh-payoh, balaghah-balaghah pekecek, tak keno pekecek. Tak reti dulu doh. Ha, ni nok royak kato kito di hari ni segalo kedhaife. Sebab tu nok royak kato, banyoklah kito keno uka diri kito. Ambo demo supo lah. Ha, ni nok royak kato kito di hari ni, ha, sebelum kito nok sapa gapo tu kito keno, apo panggil, keno proses kito dulu. Ha, ni nok royak tu. Ha, ni sejarah Rasulullah nok royak tu. Kehidupe dio nok royak, bawok ugamo. Ha, tu kesabare Rasulullah. Kesabare Rasulullah. Banyok di antaronyo penete-penete Rasulullah pado maso dulu. Akhir jadi apo? Jadi saing rapak. Jadi saing rapak. Ha, tu Rasulullah. Nok royak tu, apo panggil penete Rasulullah. Cubo tengok sapo dio? Amru ibnul As. Apo ni? Amru ibnul As. Mulo-mulo nok masuk Isle tu. Allah. Nok masuk. Tue nok masuk. Ha, tu. Bilo yo holo tange nok sale nge Rasulullah, nok jabat sale nge Rasulullah. Bilo Rasulullah holo tange, dio tarik tange dio. Sehinggo Rasulullah kato geno, "He Amru, mu nok masuk Isle ke dok? Mu nok masuk Isle ke dok, Amru?" Kato dio Amru, "Yo, ya Rasulullah, ku nok masuk Isle, ya Muhammad, ku nok masuk Isle." "Ha, geno mu dok mahai baso tarik-tarik ni?" "Aku nok mitok pado mu, mu maah lah ko aku dulu." "Maah apo?" "Maah lah apo kesilape ku denge mu, ya Rasulullah." Ha, tengok Amru bin As. Nabi kato, "Apo, aku tok pernoh wak, aku tok pernoh menyakiti pado mu, ya Amru." "Dok, aku dulu, ya Rasulullah, banyok kali aku menete mu. Banyok kali aku cede nok bunuh mu." Ha, tu nok oyak Amru bin As. Ha, sehinggo Nabi kato apo? "Aku maah pado mu segalo-galonyo." Ha, maah. Barulah yo sale nge Rasulullah. Ha, ni Amru bin As. Nok oyak kato, Allahu Akbar. Yo mitok maah dulu kepado, barulah dio mengucap duo kelimoh syahadah. Lepah pado tu baru asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ha, ni penete Rasulullah. Penete Rasulullah. Ha, tu nok oyak kato. Ha, tu di antaro banyok. Anok ore kayo. Ha, anok Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni anok ore kayo. Anok ore kayo dale Mekoh. Nabi kena pok dio. Ha, Nabi kena pok dio, Nabi tahu keadae dio. Nabi kato Mus'ab bin Umair ni anok ore sedega dale Mekoh. Rumoh dio ni mace Baitillah. Ha, maksudnyo rumoh molek. Rumoh molek, Baitillah ke molek, tengok kelambu dio tu, paka kelambu. Demikianlah rumoh Mus'ab. Rumoh ore kayo, tira-tira dio, kain lasi, kain lasi rumoh dio ni molek, molek, molek. Hide bergati hide. Akak hide ni letok hide lain. Ni rumoh Mus'ab bin Umair. Tapi nok oyak kato dio ni masuk Isle senyak-senyak. Bilo jupo, bilo tahu di ibu bapok dio, hala dio. Tahu kelik, maroh, maroh, maroh. Ha, tu maroh nok oyak Mus'ab bin Umair. Ha, ni ore mudo nok oyak tu. Ore mudo nok oyak masuk Isle. Bilo date kebenare nok oyak tu. Kerano Rasulullah ni come nok oyak. Bilo ayoh dio, ibu dio tahu ni, maroh. Ha, maroh kepado Mus'ab. Mulo-mulo Mus'ab lari gi mano? Mari, lari gi duk di Yaman. Ha, duk di Yame nok oyak tu. Lari gi sano, hijroh gi di Yame. Duk Yame tok berapo lamo kelik mari Mekoh. Ha, jupo nge ibu bapok dio, maroh lagi, masih duk panah lagi. Hala hambak dio. Lalu dio mitok pado Rasulullah, "Ya Rasulullah, buleh dok aku nok hijroh dulu ke Madinah?" Ha, ni Mus'ab bin Umair awal-awal ore yang hijroh ke Madinah. Nabi bena kepado dio, "Gilah Mus'ab." Dio gi duk di Madinah. Nabi kato, "Aja ore Madinah ati Isle, he Mus'ab." "Yo, ya Rasulullah." Ni anok ore sedega, anok ore kayo. Ha, yang masuk Isle. Ha, senyak-senyak, sulik-sulik. Lalu tulah ibu bapok dio tahu, dio hala taku. Lari gi Yame, hijroh gi ke Yame. Kelik mari Mekoh semula, tok jadi lagi. Masih panah lagi ibu bapok dio. Ha, pakso dio mitok Rasulullah, hijroh gi ke Madinah. Sebab tu Nabi kito duk di Madinah, bilo Mus'ab bin Umair lalu jale nyok, nyok, nyok dale masjid, Nabi duk cokoh, Nabi teriok doh. Nabi teriok. Nabi bilo tengok Mus'ab bin Umair, Nabi teriok. Sehinggo sahabat tanyo, "Ya Rasulullah, geno mu tengok ke Mus'ab, mu menangis, ya Rasulullah?" Nabi berceritolah, "Aku ingat sebab aku menangis kerano Mus'ab, kerano dio anok ore kayo. Dio sanggup tingga kekayae dio. Kalu anok ore kayo lain bilo nok tingga, hidup denge mewoh. Tapi dio sanggup tingga kerano Mus'ab duk di Madinah paka baju tapung." Paka baju tapung, Nabi tengok. Nabi teriok tengok ke Mus'ab, nok oyak tu. Ha, ni nok oyak tu relo diri sanggup turut Rasulullah. Hijroh ke Madinah nok oyak tu, anok ore kayo. Paka kain tapung, paka kain tapung, paka baju tapung. Nabi menangih tengok. Susoh, habih-habih susoh. Allahu Akbar. Demikian jugo Abdurrahman bin Auf sendiri. Abdurrahman bin Auf, ore kayo sedega. Sanggup tingga harto bendo di Mekoh. Rumoh besa, kebun luah. Ha, ternok ke banyok, tingga di Mekoh. Mari duk denge Rasulullah di Madinah nok oyak tu. Ore kena, ore Madinah pun kena kato Abdurrahman bin Auf ni ore kayo di Mekoh. Ha, ni nok oyak kebenare. Kebenare nok oyak. Bilo kito ore dai ni come, ore ikutlah doh. Ore ikut. Ha, satu kito nawaitu kito saat ni tu keno betul. Keno come. Jange ado sebalik. Jange ado sebalik. Kalu nawaitu tak betul, sudoh royak lah. Nawaitu tak betul, sudoh royak. Satu hari ake terbuka, satu hari ake selerok, satu hari ake pecoh habih licin. Riuh, milah. Ha, mung kato ke aku, ku kato ke mung, pakak cico ni berak, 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 berak. Habih royak Rusia habih licin doh. Bilo tak betul tengok. Ha, ni banyok ni nok royak tu. Hari ni nok royak. Sebab tu di antaronyo kure kejayae kito di hari ni, sebab tu. Ha, kito tak ikhlaske dale kerjo kito. Ha, dale perbuate kito. Ha, ni kito keno muhasaboh doh tahun baru kito, tahun baru doh. Kito betulke niat kito, kito betulke tikoh laku kito. Ha, ni denge Allah Subhanahu wa Taala. Banyoklah. Neh, tu di segi perangai, di segi amal ibadat pulok. Di segi amal ibadat nok royak kato. Ha, di segi amal ibadat. Neh, Nabi tak nok kecek doh. Sahabat Nabi nok royak tu di antaronyo kito hok terkena-kena. Sapo dio? Abu Bakar sendiri. Abu Bakar, Sayyidina Ali, Abdullah ibnu Mas'ud, Ka'ab bin Ujrah. Banyoklah. Ha, sahabat-sahabat Nabi berkenae denge apo ni? Denge hidupnyo di dunio ni. Banyok. Abu Bakar satu ketiko dio semaye. Ha, dio semaye, dale semaye, dio semaye. Dio baco dale ayat dale semaye dio. Bo bilo sapa di satu ayat dio teriok. Dio menangih di dale semaye dio Abu Bakar. Ha, semaye male, semaye male. Bilo dio rokok, dio menangih. Ha, dio kemari. Dio baco dale semaye dio ayat apo? Innallahashtara minal mu'minina bi amwalihim wa anfusihim bi anna lahumul jannah. Bilo sapa di ayat tu dio teriok. Abu Bakar dio teriok, dio pehe. Ha, sungguhnyo Allah Taala beli ore mukmin ni denge harto dio, denge diri dio, beli denge gapo? Beli denge syurgo. Abu Bakar dio pehe ayat ni kan, dio bime takut Allah Taala tak belike diri dio. Ha, bime Allah Taala tak belike harto dio yang dio khairat, yang dio berjual denge harto dio. Ha, tu nok royak tu. Geno? Bime nok royak, teriok dio. Teriok. Dale rokok dio teriok, dale rokok dio teriok, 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 teriok nok royak. Ha, ni takut Allah Taala tak beli diri dio saat ni tu. Ha, ni nok royak tu sahabat. Sahabat sapa tanggo tu baco ayat Quran, teriok, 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 teriok. Habih tu ime Mekoh, tu ime Madinoh, dan tu ime masjid-masjid lain di negeri Arab royak. Bilo baco ayat yang menyentuhke jiwo dio, neh, Allah teriok lah, teriok, teriok, teriok. Sapa mengisok teriok nok royak tu. Ha, ni keadae nok royak tu. Ha, ni duduk di keikhlase kito. Ha, keikhlase kito nok royak tu. Ha, ni nok royak paro sahabat nok royak. Ali pun demikie jugo. Sayyidina Ali teriok dale bacoe dio. Bilo sapa di ayat, "La yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Tak samo ore hok tahu denge ore tak tahu. Tu, bilo sapa situ dio teriok, teriok. Geno Ali, dio raso dio banyok lagi hok dio tak tahu. Ali dio beraso banyok lagi dio tak tahu. Dio tak dok beraso alim doh Ali nok royak tu. Ha, ni nok royak keadae sahabat, sahabat. Kebimbange sahabat di segi apo ni? Di segi amal ibadat dio nok royak kato. Bime Allah Taala. Ha, tu. Engko Tuhe royak kato tak samo ore hok tahu denge ore hok tak tahu. Jadi ore alim denge ore jahil tak samo. Mako dio teriok, "Aku ni jahil banyok lagi, ya Allah. Aku ni jahil banyok lagi, ya Allah." Ha, ni mengaku diri. Tapi tu tak leh perase diri kito. Tak leh perase, jange dok agak ore ni tak reti, kito sore je reti. Ha, ni ingat molek kito, ingat molek, ingat molek. Jange besar diri. Rendahlah diri kito, rendahlah diri kito, rendahlah diri kito. Ha, ni keadae kito sebagai dai nok royak tu. Ha, jange dok beraso perase. Ha, tu nok royak apo tu? Ha, nok royak kato keadae sahabat-sahabat Nabi dale kehidupe dio sebagai dai lepah Rasulullah mati ni keadae. Ni keadae nok royak kato. Abdullah ibnu Mas'ud sendiri seperti tu jugo. Ha, tu. Abdullah bin Mas'ud ni dio kato kan, aku ni bilo matahari naik, matahari jatuh, raso susoh hati lah. Ha, tu. Setiap hari apabilo matahari tu naik, ha, matahari naik. Ha, tu. Dan bilo matahari tu jatuh, Geno dio susoh geno tu? Baso gelisoh dio. Dio baso geno? Hari ni bertukar ganti. Hari ni bertukar ganti. Tapi nok oyak kato, hari doh bertamboh. Hari bertamboh, naik matohari, bo kare turun, jatuh matohari. Tapi ilmu ku ni, ha, tu. Apo ni? Ha, aku bime gapo? Aku bime, dio kato apo? Tuhe tok apung ke doso-doso ku. Ha, dio bime kato Tuhe tok apung doso dio. Ha, tu nok oyak tu. Matohari naik, matohari jatuh. Gapo? Amale dio tok bertamboh. Jadi bime Allah, ha. Hari ni beraso tok banyok hari doh nok mati. Esok beraso ko dekak lagi nok mati. Tapi amale ku tak dok bertamboh. Tuhe ni apung ke dok doso ku ni hok lepah-lepah doh. Tengok duk teriok. Teriok susoh hati lah bilo waktu pagi dan waktu pete. Gelisoh napok dio. Ha, geno. Nok oyak kato, hari ni bertukar ganti doh. Ha, hari bertukar ganti nok oyak tu. Tapi amale tak dok bertamboh, dio kato. Ha, matohari naik, matohari jatuh, tak dok tamboh dok. Ha, lepah tu dio bime apo? Ha, tu, bime tok dapak keampune daripado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, ni nok oyak tu banyok di antaro, panggil apo ni? Ha, keadae sahabat Nabi. Ha, keadae sahabat Nabi nok oyak tu, ha, di maso Rasulullah tak dok. Nok oyak tu bime, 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 bime. Ha, ni keadae. Nabi sendiri tok keno berkecek lah. Ha, sebab tu lah kito panggil tahun baru, tahun hijroh ni, ibu-ibu, ayoh-ayoh, mokcik-mokcik, hok duk di rumoh, nok oyak kato sidang penonton sekalie. Ha, hari ni kito keno carilah. Neh. Ha, kito keno cari amal ibadat. Jange duk raso mado denge sekadar tu. Jange duk raso mado denge sekadar tu. Kerano bendo ni, nok oyak kato hari demi hari ni, panggil masih ko dekak, masih ko dekak, masih ko dekak doh. Ambo pun demikie lah. Ambo pun demikie lah, bime, sangat-sangat bime nok oyak tu. Ha, ni, nok wak apo buleh. Tapi biarlah kito mati denge keadae kito, apo panggil, jago amal ibadat kito, jagoke doso pahalo kito, nok oyak tu kito jago, jago. Ha, hok pahalo kito jago secaro kito, ha, kito banyokke pahalo kito. Doso kito jago denge berarti kito bertobat kepado Allah Taala. Ha, ni kito bime sekali. Neh, bime sekali. Jange beraso itu. Kerano apo? Kerano bilo kito berpisoh, berado di alam barzakh, kito tak dok jale doh. Bilo ore usung kito gi tok kubur, tak dok jale doh. Ha, tak dok jale doh, tak dok jale doh, tak dok doh. Ha, tak dok jale doh nok oyak tu. Padahal kito tengok sahabat-sahabat Nabi ni, duk teriok setaro tu, Abu Bakar, Umar, ha, Ali duk teriok. Ha, dale amal ibadat dio raso tok cukup tu. Sedangke demo ning ni dijamin syurgo doh. Demo ning dijamin syurgo doh. Walau dijamin syurgo doh pun, nok oyak kato takut lagi. Apotoh kito di hari ni tak dok keno-mengeno sikit habuk. Ha, tu. Neh, tak dok keno-mengeno. Nabi tu diri dio tok keno kecek doh, dio maksum. Tuhe jamin syurgo doh. Tu Rasulullah. Semaye sapa bekok kaki-kaki. Semaye sapa bekok ke kaki tu, oyak tu. Tuhe jamin doh, oyak tu. Ha, tu. Supo jugo sahabat-sahabat. Neh, 10 ore sahabat hok Rasulullah jamin doh syurgo. Oh, tapi buat amal go kuat lah, kuat, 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 nok oyak tu. Hok jamin syurgo doh, nok oyak. Di antaronyo 10 sapo dio? Abu Bakar. Ha, Abu Bakar. Abu Bakar sendiri ni, apo panggil? Rasulullah jamin doh. Jamin syurgo doh, nok oyak tu. Allahu Akbar, tengok. 10 ore hok Nabi jamin syurgo. Yang keduo, Saidina Umar. Saidina Umar, Umar ibnu Khattab. Ha ni Nabi jadi jamin syurgo doh. Kito ahli sunnah jamaah ni lagu ni. Tapi tu Syiah duk cerito ko Abu Bakar, cerito ko Umar, kito tok leh terimo. Kito ahli sunnah wal jamaah tok leh terimo, nok oyak tu. Ha, tu nok oyak tu. Hok Allah Taala, hok Tuhe, hok Nabi tu jamin syurgo. Date demo gi duk supoh duk gapo. Buleh ke? Tok leh, tok leh, tok leh. Ha ni nok oyak. Yang ketigo sapo dio? Saidina Usman sendiri. Menatu Nabi. Menatu Nabi. Nikoh anok Nabi duo ore. Saidina Usman ni duo ore. Mulo-mulo denge Ruqayyah. Ha, denge Ruqayyah. Nah, denge Ruqayyah. Kito panggil denge Raqiyah, Raqiyah, Ruqayyah. Bo mati Ruqayyah, nikoh ngan Ummi Kulsum pulok. Tapi duo-duo ni buje keduo, dio ambik buje. Buleh anok Nabi buje duo-duo. Ha, tu Sayyidina Usman nok royak kato. Sahabat lagi, lagi pulok menantu pulok. Ha, ni nok royak kato. Yang kepak sapo dio? Sayyidina Ali sendiri. Sayyidina Ali ni. Ha, apo panggil sepupu lagi, menantu lagi. Ha, ni Sayyidina Ali sendiri. Ha, ni kito ahli sunnah wal jamaah. Allah, kito sanyung-sanyung Ali. Tok keno tanyo kito. Ahli bait, ahli bait, nok royak tu tok keno tanyo kito. Tok keno tanyo ahli sunnah wal jamaah. Sudoh pun duk dale hati. Duk dale sanubari kito sore, sore, sore. Tok keno tanyo Hasan Husin cucu Nabi, tok keno kecek. Kito kasih belako. Tapi kasih ahli sunnah buke pujo. Buke pujo. Ha, buke pujo cerico ore lain dok. Ore lain pun sahabat Nabi demikie jugok. Ha, Ali dan jugok keluargo Nabi semuo, Fatimah ko sapo dio ko, adolah keluargo Nabi. Tetak duk atah kepalo junjung. Ha, nok royak tu. Tapi kami tok pujo, kami tok melampau. Ha, ni nok royak kato ahli sunnah wal jamaah. Ha, tu anok cucu Rasulullah nok royak, cicik Rasulullah nok royak. Ha, tu. Nah, yang kelimo sapo dio? Talhah bin Ubaidillah. Ha, ni yang kelimo, hok Nabi tunjuk doh. Talhah bin Ubaidillah. Yang keenamnyo Zubair bin Awam. Zubair bin Awam. Ha, ni hok Nabi jamin syurgo jugok. Yang ketujuhnyo Abdurrahman bin Auf. Ha, ni Abdurrahman bin Auf, nok royak kato, neh, nok royak kato Rasulullah jamin syurgo jugok. Yang kelapenyo Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ialah di antaro sahabat Nabi yang Rasulullah doh jamin syurgo. Yang kesemilenyo Sa'id bin Zaid. Sa'id bin Zaid. Ha, ni pun Nabi jamin syurgo jugok. Yang ke-10-nyo Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Ha, Abu Ubaidah bin Al-Jarrah, ore yang ke-10, hok Nabi totok, hok Nabi tunjuk, hok Nabi royak di atah dunio lagi doh. Nok royak kato ni, nok royak. Padahalnyo sahabat Nabi ni beratuh-ratuh, beribu-ribu nok royak tu. Tapi 10 ore ni hok Nabi tuding doh. Ha, ni di antaro. Apo panggil di antaronyo. Ha, sebab tu di antaro sahabat-sahabat Nabi yang cemerlang, yang comel sekali di antaro gapo namo? Ha, sapo dio? Ha, sebab tulah khalifah yang pertamo diletok Abu Bakar. Kerano Abu Bakar ni menyertai Nabi ni banyok sekali. Nabi utamoke dale hidup dio, Abu Bakar. Pah kito ado bahaso pelik, bahaso pelik. Di antaro hok pelik sapo dio? Syiah. Ha, selalu dio ta'assub pado Ali, nok royak tu. Jadi setelah kato rombok mesyuarat, rombok syuro. Ha, hok nok pilih khalifah saat itu. Sedangke Ali sendiri pun baiat denge Abu Bakar. Ha, jange dio peling gitu, peling tu, peling tu. Ha, ni ore nok terimo tok leh ni. Apo panggil nok khenak sajo, nok khenak. Buke ore tok tahu, tahu belako. Ha, geno buleh jadi gitu. Ha, ni keadae nok royak tu. Nok royak tu. Terlalu ta'assub. Kito pun saye Ahlul Bait. Kito saye ke Ali, saye ke Husin, saye ke Hasan. Saye belako, Fatimah saye belako. Cucu Rasulullah, anok beranok Rasulullah nok royak tu. Tapi tok semacam tu. Saye denge keadae, saye denge ilmu, saye denge pengajie, saye denge kaedoh-kaedoh nok royak tu. Buke saye tok hok mano toh dok. Ha, tu. Tengok Rasulullah. Neh, dekak Nabi nok mati, Nabi duk sakit. Nabi duk sakit, nok royak kato. Sapo dio yang gati jadi tok ime? Tok soh kato hijroh. Hok hijroh tu Abu Bakar doh. Bakpo buleh Nabi tok bawok ore lain? Sedangke Umar pun duk ado. Dok, tak ado yo. Ali duk ado. Nabi tok wi Ali. Ali mu keno hata amanoh ore dulu. Nabi royak doh. Mu tok leh hijroh ya Ali. Mu keno hata amanoh-amanoh yang ado di atah rumoh ku semuo ni. Tengok. Jadi amanoh yang diamanohke kepado Nabi kito ni banyok. Di atah rumoh dio. Nabi dio keno hijroh denge segero, denge tergepok, denge cepak. Ha, Tuhe izin doh kepado dio. Ha, tu. Mako Nabi suruh Ali tidur di hapare dio. Nabi duk royak lah belung pado nonok, belung pado apo ni? Belung pado apo ni, belung pado Nabi nok meninggal pado male tu, Nabi royak. Nabi royak siak doh. Ni bare ore ning Ali mu gi hata, ni bare ore ning Ali mu gi hata, mu gi hata pado dio, dio tu. Royak kato aku tak de nok hata doh. Ha, Nabi nok tingga gi pado Madinoh, nok hijroh, nok royak kato. Ha, tu. Tu Ali. Bilo habih doh Ali ikuk mu lah. Mu nok hijroh bilo gi lah. Ha, mu nok ikuk aku. Sebab tu Ali ni dio de di Quba lagi. Ha, dio hambak Nabi tu. Ha, de lagi Nabi kito duk singgoh di Quba 5 hari. Ha, 5 hari tak silap. Ha, dale catate sejaroh royak tu Nabi kito beradu di Quba. Lepah tu Nabi kito wak masjid situ. Ali lepah pado hata amanoh ore selalu doh dio pun. Doh. Umar lah hok paling akhir sekali. Kerano Nabi pese doh, Umar mu tengok. Bime takuk Abu Jahal wak huduh kepado sahabat-sahabat hok baru masuk Isle, mualaf baru masuk Isle. Nabi kato, mu ajarlah Umar, mu tengoklah, jange wi ore, jange wak huduh. Takuk demo tu wak seksonyo. Mu apo ni? Mu hijroh akhir sekali Umar. Tu tengok. Nabi letok siap doh. Pah kito mari duk peling mano? Buleh beci ko Umar, beci ko Abu Bakar, beci ko Usman, royak tu. Ha, ni panggil luar biaso, panggil luar biaso. Ahli sunnah tak leh nok terimo bendo ni. Ahli sunnah tak leh nok terimo bendo ni, nok royak tu. Ha, sebab tu tak buleh. Ha, tetap ugamo, tetap ugamo, nok royak tu tak leh. Tak leh, tak leh. Ha, ni nok royak. Abu Bakar pulok, bilo lah Nabi sakit. Abu Bakar ni gati jadi, Abu Bakar gati, apo ni, gati jadi ime semaye ni, tiko Rasulullah sakit ni berapo? 17 hari semuo. 17 hari Abu Bakar jadi apo ni, jadi tok ime. Ha, Nabi suruh gati dio. Semuo 17 hari. Ha, tu dale kitab-kitab sejaroh duk cerito nok royak tu. Nabi kito tak jemaoh 2 hari. Nabi kito tak jemaoh, tak semaye jemaoh 2 hari. Ha, kan selalu sakit lajok. Dekak-dekak yo nok mati nok royak Nabi kito. Habih-habih nok royak tu. Gino Nabi tak suruh ore lain jadi tok ime. Sahabat banyok-banyok sebanyok tu tu. Melana lagi ore lain. Sedangke sepupu dio, warno Abdullah ibnu Abbas. Ha, Abdullah ibnu Abbas nok royak tu. Ha, tu. Neh. Ha, banyok lagi ore lebih-lebih nok royak. Tapi Nabi tak suruh, suruh Abu Bakar nok royak tu. Ha, tu panggil hari pelatike jadi khalifah tu banyok ore show-nyo, soro tu banyok apo? Banyok Abu Bakar. Walau puok Ansar pun ado. Tapi puok Muhajirin, kenapo ke banyoknyo Abu Bakar? Tu dipilih Abu Bakar. Pilih Abu Bakar jadi khalifah. Tok puah hati kok mano lagi? Aponyo di antaro nok jadi musuhnyo? Apo yang kito bencinyo? Sedangke sahabat Rasulullah belako. Kito mulio belako. Tu atah kepalo kito belako semuo sahabat-sahabat Rasulullah nok royak tu. Ha, ni nok royak tu masuk wairah celoh tu. Ha, masuk wairah banyok nok royak tu. Kerano ore munafik saat ni sentiaso nok bubuh api-api, bara-bara untuk nok musuh Isle ketiko tu, wak fitnoh mace-mace. Khawarij pun demikie nok royak tu. Ha, ni panggil apo? Ha, panggil fitnoh dio timbul nok royak. Supo kito loni lah. Ha, supo kito loni nok royak tu. Mace-mace. Ha, tu nok royak kato. Ni keadae. Ha, sebab tulah Abu Bakar bilo dio apo, bilo jadi khalifah, Umar suruh naik wi ucape di atah mimbar. Oh, naik. Khutboh Abu Bakar, "Inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum." Ha, dio ucape di atah mimbar setelah wi sale gapo. Ucape sepatoh duo kato lah kepado sahabat-sahabat yang ado bersamo tiko tu. Tiko tu mayat belum ditane lagi. Ha, mayat Nabi tak tane lagi. Takhir, lewaknyo tane mayat Nabi. Ha, keno pilih dulu. Ha, Nabi tak dok tane lagi. Keno pilih dulu. Keno pilih sapo dio nok jadi penggati Rasulullah. Pilih tu lah. Setelah tu barulah tane Rasulullah. Tu pun Rasulullah tak, itu duk apo ni? Ha, duk selisih pendapat. Ha, puok-puok sahabat yang ado di Madinah ketiko tu nok royak. Nok gi tane di mano? Setengoh kato suruh gi tane Mekoh. Suruh gi tane Mekoh. Kerano Nabi ni dio beranok di Mekoh. Ha, tepak tupoh daroh dio di Mekoh. Suruh gi Mekoh. Setengoh kato dok, keno tane Palestin. Kerano tanoh Palestin ni tanoh paro nabi, paro anbiya. Banyok sekali nabi-nabi dan anbiya-anbiya, paro nabi-nabi dan rasul-rasul yang lahir di Palestin. Ha, tu suruh kito sano. Kerano puok dio duk kok tu belako. Puok nabi-nabi, pekak nabi-nabi keno tane kok tu belako. Lepah tu lah Abu Bakar lah bangun royak. Ha, Abu Bakar kato, aku pernoh dengar Rasulullah kato anu, di mano dio meninggal, di situlah kubur dio. Sebab tu lah, tane di bawoh, di tanoh pak dio mati, di sapo dio? Rumoh Siti Aisyah. Tane di rumoh Siti Aisyah. Akak mayat, gali lube situ doh. Ha, tu yang mano kubur Rasulullah di hari ni, itu berarti kato di situlah rumoh Siti Aisyah dulu. Ha, Nabi dio nok sakit situ, dio mati meninggal dunio di rumoh Siti Aisyah. Mano? Dikubur dio di hari ni. Ha, dikubur di hari ni. Tane situ selalu doh. Tane situ nok royak tu. Ha, tu. Setelah Abu Bakar letok siap doh. Abu Bakar pun bilo letok naik atah mimbar royak, "Inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum." Di antaro khutbah Abu Bakar dio kato. Jadi kito buleh ambik wak contoh. Ore jadi pemimpin keno jadi lagu ni. Supo denge Abu Bakar ni. "Inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum." Sungguhnyo aku ni dilatik jadi pemimpin, jadi ketuo mung. Tu nok royak tu. Dio nok royak. Aku ni sahabat-sahabat weh. Takdok roh lah demo letok aku jadi ketuo mung. Wa lastu bi khairikum, buke aku ni lebih pado mung dok. Tengok. Dio tok angin. Ore tok jadi ketuo pun dio tok angin. Tengok Abu Bakar. Ha, tu dio royak doh. Aku ni puak mu pilih jadi ketuo. Untuk nok meretoh puak mu, nok jadi jago puak mu, aku jadi ketuo. Sedangke kito ni samo yo sakni. Kito sahabat Nabi samo yo. Takdok sapo dio lebih dok. Tapi takdok aroh ke pakak pilih, letok aku. Aku takdok nok kali sebenarnyo. Tapi demo pilih takdok aroh lah. Ha, pakak akik tange, pakak gapo, setuju pado aku banyok lagi. Ha, pado hari tu nok royak. Tapi dio kato doh, "Walastu bi khairikum." Aku ni buke molek pado mung. Aku ni buke molek pado mung. Takdok ngaku diri kato, "Oh, hari ni nyange keno dengar aku belako lah puak mung tu." Ha, dok, dok, takdok, takdok. Takdok maso kedebek ore, takdok. Ha, tu nok royak tu. Tu perangai Abu Bakar jadi ketuo nok royak tu. Ni sifat sahabat Rasulullah. "Walastu bi khairikum. Fa in ra'aitumuni ala khairin." Kalu mu tengok aku ni di atah kebaike, yakni mu tengok aku ni jale molek, meretoh mu ni molek, fa a'inuni. Pakak tulung aku. Pakak tulung aku, pakak cebe-cebe molek lah. Ha, tu. Wa in ra'aitumuni ala syarrin. Kalu mu tengok aku ni tok molek, jale tok molek, tok betul. Ha, jadi ketuo doh tok betul. Bahe dio belako. Ore suruh bagi rakyat pun cete di ketuo, te di aku. Ha, ya tu dah. Fasaddiduni, sekaklah aku. Kalu ni gak cabuklah aku ni. Kalu aku jale tok molek, cabuk. Aku takdok nok kali. Allahu Akbar, tengok. Abu Bakar nok royak jadi ketuo, perakak hari tu selalu doh. Kalu aku jale tok molek, cabuk selalu weh. Cabuk, cabuk, tok soh nati doh. Cabuk, cabuk, cabuk. Cabuk. Ha, gi di ampe cabuk doh. Ha, tu sing namo buleh 500 ore, 300 ore dale kapung, cabuk doh. Tok keno aku royak, cabuk, cabuk. Tok keno cabuk. Kalu aku make, cabuk doh. Oh, tu perakak selalu doh. Kerano apo? Kerano dio latik, dio takdok nok kali. Kito hari ni kito nok. Molek tok molek tok tubik doh, pamapuh doh. Ha, jadi ketuo pamapuh. Oh, tu nok royak kato ore kito di hari ni nok royak tu. Allahu Akbar. Nok jadi, nok jadi, nok jadi. Ha, ni tengok bezo di antaro Abu Bakar. Kerano apo? Dio reti kato pemimpin ni ake bertanggungjawab. Ha, kito dok nok ado wi ado tamneng. Tok gapo pun takdok kiro doh. Tuhe nok tanyo akhirat esok, takdok kiro doh, lambak lagi Tuhe. Pah beraso, beraso jolo tok jolo. Tanyo ke dok. Ha, ni kito di hari ni. Ha, ni tengok sahabat Nabi. Ore letok jadi ketuo ni keadae sikap dio. Ha, ni sikap hidup. Sikap keadae sahabat Nabi di maso tu nok royak tu. Sebagai pemimpin, contoh kepado kito. Tok soh tengok ore lain lagi, banyok lagi. Ha, ketuo-ketuo di maso dulu, nok royak tu, banyok lagi. Hok kito buleh ambik contoh, nok royak tu, kebaike dale jadi, apo ni, menjadi pemimpin ore. Ha, kito hari ni dok nok jadi. Ha, pisoh nok jadi. Demo dulu tok seh kali demo letok, takdok aroh letok. Kalu napok molek, demo pakak weh, pakak tulung lah, kalu molek gak takdok apo. Oh, jale molek. Tapi kalu tok molek, cabuk lah kawe. Allah, perawa mulo-mulo, hari mulo-mulo gi perawa suruh cabuk kalu tok molek. Kito dok doh, molek tok molek duk situ lah. Oh, nung, hari nung, hari ore usung gi kubur, tanoh meroh naik atah tu, tanoh meroh naik atah rusuk nung, baru meninggal takdok. Dok, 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 dok. Ha, ni nok royak tu ore kito, nok pakak. Kerano apo? Kerano ore dulu dio pehe. Nabi kato, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatih." Ha, Nabi kato, tiap-tiap puak mung ni adolah ketuo. Ketuo. Mako tiap-tiap ketuo ni ake bertanggungjawab denge anok rakyak mu. Ha, apotoh lagi kito ketuo dale keluargo yo. Ado anok, anok bini. Ha, ketuo doh kito pun. Jadi tok laki ni pun ketuo doh. Keno tanggungjawab tu denge bini, denge anok tu. Mu duk lok anok mu sapa begendong nge ore. Mu duk lok anok mu sapa perut besa nge ore. Mu duk lok anok jate mu duk gendong tino ore. Duk lok anok jate mu apo dio, perut besa anok ore. Lagu mano? Keno tanggungjawab. Mu duk lok bini mu sak ni tah patok kelubung. Mu duk lok bini mu sak ni bejale tubik lagu mano. Duk lok bini mu sak ni tu duk main. Ha, duk main apo ni, duk ไลฟ์สด apo ni, duk main โทรศัพท์ denge ore, duk kecek denge ore. Ha, ni banyok, banyok tentang. Ha, tu tok laki yo baru. Apotoh lagi ore jadi tok nebe, jadi tok ime. Sute kapung weh, sute kapung atah kepalo kito. Semuo keno junjung belako tok nebe, keno junjung belako tok ime nok royak tu. Ha, buleh tok buleh, buleh jawab lah Tuhe tanyo akhirat esok. Ha ni ore duk toksi, toksi ni doh ni, ore tok lapa, tok lapa ni doh ni. Ha, tok pade nge kito nok make 7,000, 8,000 di hari ni bilo Tuhe tanyo di akhirat esok. Berapo ore woh mu tok semaye? Mu royak ko dok? Ha. Geno dio tu duk berzina di kapung, mu takdok duk pege. Mu tahu doh ore royak doh, buke tok tahu. Geno mu takdok buat. Geno hok tu duk jadi ketung 15 ore dale kapung duk curi getoh ore, curi apo, mu buat gapo namo tu. Ha, tu buleh jawab lah. Ning ketuo-ketuo nok royak tu. Buleh jawab lah. Ha ni hok dale hadis Nabi royak doh. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatih. Ha, tu. Nok royak tu kito keno ingat molek. Ha ni di antaro sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha ni di antaro sahabat-sahabat Nabi. Banyok contoh-contoh yang kito keno ambik di hari ni, taulade, taulade nok royak tu. Ha, banyok lagi lah kalu kito nok kecek tente hijroh Rasulullah, pengajare di dale kehidupe Rasulullah dan paro-paro sahabat dio. Demi membawa ugamo, menyebarke ugamo kepado ummah. Ha, ni di antaro nok royak tu. Neh, banyok lah. Ha, sebab tu. Ha, habih situ male ni sebagai cetuse sikik-sikik berkenae denge munasaboh lalu hijroh, ma'al hijroh, nok royak kato tahun baru Isle. Ha, mako insya-Allah, kito ake masuk sikik lagi berkenae denge hadis Nabi yang masih dale belajar kito lagi. Ha, sambung. Yang mano Nabi royak kato, umatku bilo buat satu perkaro, umatku bilo buat 15 perkaro ni, mako ake segerolah balonyo. Ha, kito mengaji doh sapa ko tigo doh. Hok 15 sapa ketigo doh. Male ni kito sambung yang keempat. Ha, kito sambung yang keempat. Sebagaimano dale hadis yang duk cerito dale hadis apo ni, riwayat oleh Imam Tirmizi. Ha, hadis riwayat oleh Imam Tirmizi, iaitu Nabi kato yang melalui Ali ibnu Abi Talib. Ha, Sayyidina Ali sendiri ceritonyo hadis ni. Iza fa'alat ummati khamsa asyrata khaslatan halla bihal bala'u. Qila wa ma hiya ya Rasulullah? Gapo namo ya Rasulullah 15 tu? Sahabat tok kato, sahabat tanyo ketiko tu bilo Nabi royak tu 15 perkaro. Gapo namo 15 perkaro ya Rasulullah? Nabi pun royaklah. Qala, bersabdo Nabi, iza kanal maghnamu duwalan. Apabilo harto tengoh sakni tu duk beredar kepado ore-ore tertentu sajo. Ore rama tok tahu harto tengoh. Ha, tu. Ado ko dok lagi, raik doh ko, make ko geno, habih doh ko geno, takdok sapo dio tahu. Takdok sapo dio tahu. Ha, tok buleh lagu tu. Kito keno ikle, keno isytihar kepado anok-anok makmum kito semuo. Kalu tok nebe pun anok rakyak dio, kalu tok ime pun anok makmum dio dale kapung, supayo tahu, bia ceroh belako-lako. Ha, ni berkenae denge harto tengoh. Yang keduonyo, wal amanatu maghnaman. Amanoh itu dijadike untung. Jadi untung bagi diri dio. Yo guno amanoh tu jadi labo. Labo ke dio, guno amanoh lah. Sedangke amanoh ore letok kirim ke dio. Dio takdok mitok izin ko apo namo, nyo guno bendo tu jadi labo ke dio. Ha, ni hok kito bicaro belako doh. Waz zakatu maghraman, dan zakat itu menjadi hute. Jadi maksudnyo dio takdok keluar zakat dok. Yo kiro-kiro, kiro beraso saye tu, dio ambik buh dale modal dio pulok. Dio wak musing pulok zakat tu. Jadi seolah kato hute. Ha, yo berete pulok zakat tu, ambik situ pulok. Ha, tu panggil zakat menjadi hute. Ha, tu. Wa, yang keempatnyo, wa ata'ar rajulu zaujatahu. Ni pun tak jadi alamat kiamat jugo. Ini jadi musibah jugo. Ni Nabi royak doh. Pah hari ni kito tengok sendirilah. Apo tu? Wa ata'ar rajulu zaujatahu. Ha, tu. Iaitu si suami taat kepado si isteri. Tak pehe lagi ko? Ibu-ibu? Tok laki taat ke bini. Ha, tu. Doh, reti doh tu. Tok laki taat ke bini. Apo maksud tok laki taat ke bini? Tok laki turut bini. Tok laki Allah ke bini. Ha, tu. Jolo belako tu royak. Ha, tu. Nah, supayo kito pehe sungguh-sungguh. Jadi tak buleh dale Isle ni, ha, tok laki taat ke bini tak buleh. Ha, dio keno apo? Keno bini tu taat ke tok laki. Ha, bini tu duk bawoh. Ha, terimo arahe daripado tok laki. Tok laki ake aroh bini tu. Ha, suruh gitu, suruh gini, suruh. Ha, dio keno denga aroh lah. Ha, dio keno denga aroh. Ni dok ni. Ha, bini dok aroh tok laki. Be, oh be, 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 be. Ha, tu. Hok ning pun balo jugo, jalo jugo. Allah, tok laki mace teksi doh. Ha, tok laki mace teksi doh. Geno? Ha, nyo aroh ke bini dio tegak weh, mulut tengango. Nyawo kok mulut, buke nyawo kok hidung dok doh. Ha, ni tak buleh nok royak tu. Neh. Ha, lepah tu tak buleh ko bini nok aroh tok laki? Buleh. Tapi jangelah wi jadi bini tu pengaroh tok laki. Nok suruh gapo tu buleh. Be, tulung ambik go tu sikit, be. Allah, ore tak, ha, buleh, tak ado saloh. Tapi maksud ni mengaroh segalo-galo dale rumoh tanggo. Sudoh ko bini. Ha, ni teruk ni, teruk ni, abang ni teruk ni. Kalu kecek bahaso kapung ko, tok laki jadi kuro. Ha, tak pehe lagi, wallahu a'lam, tak reti doh apo pun nok royak. Tok laki jadi kuro. Ikut bini wak hambo. Ha, ni tak leh dale Isle, tak leh, tak leh, tak leh. Ha, sebab tu lah nok royak dale Isle ni nok bini dio keno cari molek gapo-gapo. Allah, keno carilah sifat-sifat ibu ni mace mano. Ha, tu. Sifat-sifat ibu ni lagu mano. Sebab tu lah ado satu hadis. Ha, deh, ado satu hadis. Ha, tu. Nok royak, ha, pado maso dulu nok royak tu, koh Nabi dulu. Ha, tu. Neh. Ha, tu. Ado hadis mano? Ha, tu. Duk cerito hadis jadi, ha, hadis apo ni? Ha, ado hadis riwayat oleh An-Nasai yang melalui Abdullah ibnu Abbas. Ado disebut, ha, ketiko dulu, maso dulu, nok royak tu, ha, ado seore laki-laki gi mengadu kepado Nabi. Gi mengadu kepado Nabi. Ha, gi mengadu, gi royak Nabi lah, gi mengadu Nabi. Ha, tu. Gi ngadu keno. Dio kato, "Ambo ni ya Rasulullah, ado ore tino sore lah, ado bini sore tu." Ha, tu. Apo Nabi kato keno? "Hei, bini ambo ni pelik ya Rasulullah." Ha, apo bini mu ni pelik? Dio tak tolok tange ore yang merabo-rabo dio, yang menyetuh dio. Oh, tu. Tange isteri tak menolokkan, ha, tange ore yang menyetuhkan dio. Ha, ni reti tu deh. Reti ke dak lagi ni puak kito ni? Bime jugo. Ado sore di maso Rasulullah dulu, apo ni, Ibnu Abbas kato. Ha, Abdullah Ibnu Abbas kato ado sore mari mengadu ke Nabi royak bini dio, "Ya Rasulullah, aku ado bini sore, tapi bini ku ni gak weh ikut ore nok jamoh." Pehe lagi tu. Ikut ore nok jamoh ya Rasulullah, tak ado tolok dok tange. Ore ni gaga pun tak apo, ore ni jamoh pun tak apo, ore ni herek pun tak apo, ore ni pege pun tak apo, bini ku ni. Oh, bilo Nabi denga lagu tu Nabi kato, "Cera, cera, tolok, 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 tolok." Ha, tengok Nabi. Ha, ni maso dulu nok royak tu. Ha, ni panggil ciri-ciri isteri yang Rasulullah suruh cera. Ha, ni lagu ni nok royak tu. Ha, ni bini ni. Jadi dio perhati bini dio ni ikut ore nok pege, nok jamoh. Ha, tu. Ha, tu. Ikut ore nok jamoh maksudnyo. Kalu lo ni gak, ikut ore nok heret lah bini kito. Ha, ikut ore nok heret, ore nok jamoh. Tapi datuk laki Allah ke bini, tak ado kiro duk dio. Tahu cekak. Ha, ni hok jadi dayus, dayuh ni. Dayuh ni. Ha, jadi dayuh ni doh ni. Ha, sebab tu tak leh dale Isle, tak leh mena-mena. Tak leh mena-mena nok oyak tu. Pah kito hari ni nok oyak tu. Bini belaki ni apo panggil? Mengikut apo? Mengikut selero kito. Ha, lebih-lebih lagi kito panggil mengikut kemahuan nafsu kito. Ha, tu, nok oyak tu. Tak kiro doh gapo namo pun. Hok tino pun yo nok bene semato. Yo jadi bini ore doh pun yo nok bene. Duk biaso bene, tak kiro apo doh. Ha, yo tengok. Bagi ore make ละคร banyok. Ha, ore make ละคร banyok. Make musalsal tu banyok. Allah, tak dok apo lah, duk dale peruk dio jugok. Oh, ngatuk laki ni, apo ni? Oh, rapuh nok perok, perok, perok. Nok kato tok laki tak kiro doh. Tok laki pun napok pelengong, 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 kato di bini. Kinyih, kinyih, kinyih tok laki. Allahu Akbar. Tak leh, tak leh, tak leh, tak leh. Pocik mocik jange, jange, jange. Adik-adik nok oyak tu, leh. Mudo-mudi kito nok oyak. Ha, yo kito ado keluargo doh, kito ado anok bini doh, ado gapo, ingat molek. Isteri tetap isteri, suami tetap suami nok oyak. Ado garise masing-masing doh. Ha, jange derako, jange wak sedak, ikut nok sedak. Ore lo ni dio tak reti, ore lo ni tak reti ugamo gapo. Ha, dio lawe semato. Ha, lawe semato, tak tengok doh hukum ugamo. Dio raso nok kato tok laki, kato huduh-huduh, kato dak peh doh. Ha, tok laki raso tak peh, tak apo. Ha, tak itu jugok. Allah, malu kok ore. Kade-kade napok cero tok laki nok oyak tu. Nyo tebehe di bini dio. Oh, bini dio pun, oh, dio buleh diam, dio tak ikut nok gi mano pun. Tak oyak tok laki berat tako doh nok oyak doh. Gi ngan piyo di mano tak tahu lah. Dio kato nok gi เชียงใหม่ pulok duo buoh bah. Tok laki duk mengasuh rumoh. Bini berat tako. Duk atah bah tu duk berdecok doh bini pun. Tok laki tak nok mari li. Ha, ni banyok mano di hari ni nok oyak tu. Banyok mano di hari ni kito pakat duk gelenya. Bini ore duk gelenya, ha, tak dok tok laki. Berat tako beribu kilo nyo gi. Ha, ni kito keno tengok di hari ni nok oyak tu. Ni Nabi duk oyak. Ha. Pah, bilo mace ni, tak balo apo lagi. Balo. Tu lagu tu yo. Pah kalu sedale-dale lagi, bini kito nyo gi guno di demo. Bini kito ni terikut denge demo. Kade-kade nyo saye dio lah, saye ore lagi denge tok laki dio. Ha, tu kau teruk lagi, kau teruk lagi, kau teruk lagi. Ha, ni nok oyak. Sebab tulah Isle ni Allah menitik berat bena kepado keluargo nok oyak tu. Tiap Nabi dak kato lah, iza hadartumul, apo ni? Ha, iza hadartumu, ha, bilo ore mari nok, apo ni hadis Nabi kato, bilo ore mari nok mine anok kito ni, man tardhauna dinahu wa khuluqahu, ore hok ado ugamo, ore hok pehe ugamo, dan perangai dio comek, perangai dio come, Nabi kato. Hok jate tu mari nok mitok anok kito ni, ado ugamo, ngaji ugamo, reti lah, tak alim pun tak apo lah, tak jadi tok babo pun tak apo lah, tapi panda ugamo. Ha, buleh bawok ugamo. Wa khuluqahu, Nabi kato, iaitu perangai akhlak dio molek. Tak dok naki kok keda kopi kok sidok. Hormat kok ore tuo. Allah, nok oyak tu, kecek beraluh denge ore tuo, ado apo ni, ado adab. Ado maruah nok oyak kato. Ha, Nabi kato, fazawwajuhu. Nabi suruh kito nikoh. Kalu jate mari mitok anok kito lagu tu, tak tengok lah. Ni kito dok tengok hidung, tengok pipi, tengok kaki, tengok gapo. Oh, keno kelabu tu si. Tak si, sedekek ore come doh. Ha, ni oyak. Nabi kato fazawwaju. Suruh nikoh tu nikoh. Fa in lam taf'alu, kalu mu tak buat, mu tak nikoh tu, Nabi kato, takun, apo ni? Takun fitnatun wa fasadun kabir. Ha, lagi akan date akan jadi fitnah dan fasad yang besar. Fasad yang besar, nok oyak kato. Ha, tu hadis Nabi, au kama qal. Tu lebih kure Nabi duk royak. Tu caro nok cari ore tino. Ore tino nok cari tok laki. Hok jate nok cari bini. Ha, Nabi duk royak doh. Nok nikoh ore ni, nok nikoh nge tino ni. Buleh, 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 buleh. Ha, pak pekaro buleh, buleh, buleh. Neh, Ha, kerano dio jangok pun buleh, kerano dio kayo pun buleh, kerano turune dio come pun buleh. Ha, kerano dio ado ugamo pun buleh. Tapi Nabi pese kato, "Fazfar bizatid din." Nabi suruh pilih hok apo ni, hok mempunyai ugamo. Nabi suruh kito pilih nok wak bining ni hok ado ugamo. Kito ore jate nok bining cari hok reti ugamo, jange hok reti decok. Ha, suruh pilih hok ugamo. Nabi kato, "Taribat yadaka." Ha, hadis Nabi nok oyak. Berutung, berutung, berutung. Hok kito tengok hari ni pun, Allah, kade-kade nok oyak. Ha, kade-kade kito tengok bining dio tok reti ni nok oyak, Allahu Akbar. Mano hok belah sekali. Teko tok leh anok apo, kito buleh anok. Nok buleh, dio biso buleh anok, kito napok Allah, bining tok reti gak teruk. Anok dok ngaji doh, ป.1, ป.2, ป.3, ป.4, ป.5, ป.6. การบ้าน anok ni bining tok reti nok buak. Tok soh kato hok ม.1, ม.2, ม.3 tok sajo doh. Hok ป.2 anok tok reti, baco tok reti, bining baco tok reti. Anok pun pelengo-pelengo, kade-kade takdok wak การบ้าน gi, keno murih di ครู lah, di sekoloh. Oh, kalu kito mengaja, mok tok panda, takdok gapo. Hok ugamo tok nok kecek doh. Hok sie pun tok reti jugok. Nok aja anok sekada tu buak latihe di rumoh ni tok panda. Nok baco tok panda. ป.1, ป.2, ป.3, sapa ป.6, kelah ni, derejoh ni tok panda. Sapa derejoh ni, satu, duo, tigo, sapa ni tok panda nok oyak tu. Nok tulung aja anok di rumoh tok panda, tok tahu hok mano betul. Nok baco tok, pah bining geno lagu tu. Ha ni. Ha ni panggil kalu bining ko, utuk wak tido yo lah. Ha ni nok oyak tengok hari ni. Ni dok kito. Pasal apo? Pasal Nabi suruh ambik ugamo ni. Kerano anok ni duk di mok. Mok lah ore mengasuhnyo. Sapa gelak, sapa ceroh, sapa gelak, sapa ceroh, sapa gelak, sapa ceroh. Pah kalu ibu tok reti, ibu baso menyupoh, hang menyupoh habih pah ke anok. Allah, haluh-haluh doh tu menyapung. Kecek menyapung doh. Dio tok anok piyo lah ni, muluk rapuh preng, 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 kan menyapung. Allah, dio tu mek dio pun lagu tu tu. Ha, tok tahu mano doh. Ha, ni nok oyak tu hari ni kito tengok. Ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, hamo nok cerito nok oyak tu. Ha, tok ke derito kito bilo lagu ni nok oyak tu. Ha, ni nok oyak. Saloh kito. Saloh kito pilih, saloh kito cari nok oyak tu. Kerano maso kito nok bining, kito tengok di bodi dio sajo. Kito baso gere jolo doh. Ha, baso naik syahwah, baso ado nafsu jolo doh. Tok kiro doh bining lagu mano tok tahu doh. Ha, bining tu gasi ko, King Kong ko, tok tahu kito. Ha, jin afrik ko, tok tahu kito. Ha, sebab tu lah nok oyak tu dahsyat. Sebab tu doh anok-anok nok oyak. Cubo bining kito ore ngaji, tening, yo. Kerano mengasuh duk di bining. Tok laki tu baik kijo semato, kijo. Bining caro anok. Ngaja Quran, ngaja kade. Allah, di rumoh tu gak wi, ado 14, 15 ore sekali ngan anok-anok tu gak ngaja, anok dio tu pun ngaja, mari ngaji gak buleh, bining dio buleh ngaja, kade-kade buleh, juz 30 buleh lah. Tok apo doh, alhamdulillah. Ning tok panda, nok wak การบ้าน anok pun tok panda. Oh, nok wak latihe anok tok panda, hok cikgu bui. Tok reti, tok reti, keno mok pun takdok belaja dok. Pah tu gak ikut gak. Ha ni sining hari ni nok oyak tu jodoh kito, cari kito nok oyak tu tok betul denge ugamo Isle. Ha ni Nabi royak siap doh. Bilo suami tu taat kepado isteri, tok nok kecek lah. Ha ni nok. Sebab tu hari ni nok oyak tu, ado dok lagi bendo lagu ni? Allah, tok nok kecek doh hari ni. Tok nok kecek doh. Ha, bilo lah, apo panggil, si suami tu di bawoh arahe bining, tok nok kecek lah, apo panggil apo? Apo panggil meretoh komunis. Ha, duk woh meretoh komunis. Ha, di woh komunis tok nok kecek doh lah. Ha, ni nok oyak tu. Apo panggil menyaloh denge dasar Isle. Dasar Isle saloh, saloh, saloh. Dio keno isteri taat kepado si suami. Taat bendo molek, buke bendo tok molek. Hok tok molek tok panggil taat. Ha, bining keno taat ko tok laki, taat hok molek. Hok tok molek tok leh. Tok laki lare semaye, semaye yo, tok leh, hok tu keno semaye. Taat bendo molek nok oyak tu. Ha, bining keno denga arahe tok laki. Ha, ni banyok lah kalu nok kecek tente rumoh tanggo ni banyok sekali. Sebab tu ado Nabi duk cerito berkenae denge gapo namo. Ha, kito nok pilih, ha, di antaro isteri-isteri nok royak tu, banyoklah. Ha, gapo di antaronyo? Meringanke mahar suami. Ha, ni limo perkaro yang dianjurke oleh Rasulullah. Ha, sebelum kito nok bining sak ni tu, kito keno tengok limo perkaro yang dianjurke, yang disuruhke oleh Rasulullah. Satunyo, gapo Nabi kato? Meringanke mahar suami. Yakni belanjo muroh. Ni di antaro. Di antaro dale rumoh tanggo kito ni keno belanjo muroh. Tu Nabi suruh muroh belanjo. Nah, tu. Kerano Nabi ado kato, sebaik-baik mahar ialah seringe-ringenyo. Ha, tu hadis riwayat oleh Abu Daud. Tu. Sebab tu ado hadis lain kato jugo. Ado jugo hadis lain kato, nah, berikanlah maharnyo walaupun bentuk cicing daripado besi. Ha, ni tengok. Walau khatamu min hadidin. Ha, tu di antaro hadis, apo ni, hadis Nabinyo. Tak silap ambo lagu tu lah. Ha, tu. Buke hadis biaso tu. Tu hadis Bukhari, hadis Muslim tu. Hadis Bukhari, hadis Muslim. Ha, berilah mahar, berilah belanjo ko bining tu, jange tak wi belanjo, mu menikoh jange tak belanjo. Walaupun berbentuk cicing daripado besi. Ha, tu. Besi yo kito wak. Kito gi tengok tepak ore duk beki mutu, jupo wosi, jupo besi tu. Ha, bubuh jari. Oh, jadi molek di sini habih doh lah ni, come yo. Ha, tu. Lepah tu keno. Allah. Ha, tino tu lah duk nok kito, kito pun nok dio jugo. Kito royak tak dok gapo, nok jugo abe, kito pun ambek lah besi ni, letok wak belanjo. Letok lah, Nabi kato, walaupun besi, walaupun cicing berbentuk, walau cicing daripado besi sekalipun, letok lah wak belanjo. Ha, tu nok royak tu seringe-ringe, semudoh-mudoh nok royak tu. Ha, ni paling berkak nok royak. Ha, tu dio tak silap gak hadis Bukhari, hadis Muslim duk cerito bendo ni. Ha, tu hok Nabi duk royak berkenae denge, apo ni? Ha, yang hok Nabi anjurke empat limo perkaro tu. Tu. Ha, tu. Ha, tu. Nah, yang keduo Nabi kato gapo? Yang keduo. Ha, yang keduo. Ha, mengikuti tepak tinggal suami. Ha, mengikuti tepak tinggal suami. Jadi turuk tok laki. Ha, kito panggil turuk tok laki, tok laki tu, kito wak rumoh suku nge ayoh kito doh, kito nikoh duo ni. Ha, tidok. Ha, tu panggil mengikuti tepak tinggal suami. Suami nok tinggal mano, nok duk mano. Atau tak kito, yoh tido ha? Ha, tido. Jange duk toko dak payah rosak duk gerot bang, supo King Kong tu. Tok laki duk tido gerokok, supo hude rebuh dale tu. Oh, bini kato dah hera, tak leh lagu tu. Keno ikut. Ha, supo tu duk mano-mano, supo tu keno turut tu, turut tu. Jange duk jeng nge tok laki. Tu bab ado ayat tu, duk royak dale suratul Tolak apo. Ha, tu tak silap. Ha, tak silap dale suratul Tolak ayat yang ke-6 ke yang berapo. Ha, duk royak. Yang ketigo apo? Mentaati suami. Ha, tu. Mentaati suami. Jadi bini ni keno taat kepado tok laki. Ha, ni nok royak, apo panggil limo perkaro yang dianjurke oleh Rasulullah. Ha, tu, yang disuruh oleh Rasulullah. Ha, tu nok royak tu. Nah, Nabi doh kato, ha, jiko aku buleh memeretohke seseore bersujud kepado ore, mesti aku ake meretoh isteri sujud kepado suami. Ha, tu ado hadis Nabi dak itu doh. Nabi kato, ha, Nabi kato tak dok aroh lah. Ha, manusio ni tak leh sujud samo manusio. Ha, tak buleh nok sujud. Manusio nok sujud ko Tuhe yo. Kalu buleh sujud ko manusio, Nabi kato, aku nok suruh bining tu sujud ko tok laki. Besarnyo nok royak tu. Besarnyo hok si suami terhadap isteri sakni tu. Nok royak tu. Ha, panggil terhadap suami besar sekali. Ha, tak silap hadis riwayat apo dio? Imam Tirmizi dan Ahmad. Ha, tu. Lepah tu gapo? Jago isteri, jago solat limo waktu, poso di bule Ramadan, jago diri dio, jago farak dio, ha, taat tok laki dio. Ha, nok royak tu. Ado hadis. Hadis riwayat oleh Imam Ahmad tu. Ha, iza sallatil mar'atu salataha wa shama siyamaha Ha, wa hafazat farjaha wa ata'at zaujaha. Ha, tu tak silap. Tu Nabi kato. Ha, tu. Ha, hadis riwayat oleh Imam Ahmad. Qila laha yaumal qiyamati udkhulil jannata min haitsu syi'ti. Ha, tu. Ciri-ciri wanito masuk syurgo pak perkaro. Jago semaye limo waktu. Ha, tu. Poso bule Ramadan. Jago kemalue dio, jange duk lok ore lain duk jamoh, duk main. Ha, tu duk guno. Yang kepaknyo gapo namo? Iaitu taat kepado si suami dio. Bilo dio mati esok di akhirat, ore ake panggil dio, "Hei perpue, hei mokcik, masuklah syurgo mano? Masuklah min haitsu syi'ti, denge sekiro-kiro mung kehendok. Mung nok masuk syurgo mano, lape butir syurgo ni." Ha, ni kemuliae ore tino no ya atas. Kemuliae ore tino. Apo ni? Dio mentaati tok laki dio, dio jago diri dio, dio jago semaye. Ha, tu. Yang kepak gapo di antaronyo? Nabi kato, menyenangkan suami jiko melihatnyo. Ha, tu. Ha, ni deh. Apo ni ado hadis Nabi yang tak ingat tu. Ha, iza ra'aitaha, apo ni? Ha, bilo tok laki tengok ko bini, sarratka. Ha, beraso gembiro. Jadi bilo tok laki tengok ko bini, beraso seperno suko yo. Beraso sejuk yo. Ha, tu apo panggil ado jugo. Ha, tok laki bilo tengok ko bini beraso sejuk hati. Beraso sejuk, ya Allah. Ha, mek mung gak. Ku kene sungguh lah ke dio gak. Siap doh. Mandi ikak, rambut siap doh, bau sedak yo. Wak teh o, wak gapo. Jadi tok laki ni, Allah, tengok ko bini tak ado doh. Ore tawa ore buje tok si lagi. Tak lepah nge mokcik dio, tak lepah nge bini dio, nok royak tu. Oh, doh. Ha, ni bini yang tok laki bilo tengok dio menyene, apo ni, sene hati, sejuk hati, nok royak tu. Nok wak mace mano ore tino? Nok menyejukkan hati tok laki nok wak guano? Ha, ni nok royak tu. Ha, ni ado sahih jugo lah tu. Hadis ni tak silap hadis riwayat oleh At-Tabarani. Ha, At-Tabarani, nok royak tu. Ni, ha, ni panggil sifat-sifat ore tino kan ni. Jange tok laki tengok ko bini, Allah, bo paling tengok bini serabut perut doh. Tidok tak apo doh. Bo tengok ko bini semula, Allah. Awak keno pukul 9 tak mandi lagi, duk kemah angguk lagi. Rambut tak sisir lagi, hok tidur semale sepo nge kingkong doh. Neh, sepo สิงโต doh. Nah, nok royak tu pah. Ko serabut doh. Ni dok. Tengok ko bini gak lah sejuk mato. Mari duk nene, sebab tok laki mandi siap doh. Bau sedak wak, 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 wak. Allah, pakai baju baye yo. Gebek, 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 sebab tok laki. Oh, tok laki buat lah. Ha, senenyo. Ha, ni nok lagu tu. Ha, tengoklah sila. Yang kelimo gapo? Menjagokan diri ketiko suami tidok ado di rumoh. Jago diri, jago diri. Bilo tok laki tak ado rumoh, jago diri. Sebab tu di antaro adonyo, apo ni, apo ni dale hadis. Ha, bilo lah, bilo ore mari cari tok laki kito, tok laki tu tak ado. Assalamualaikum. Assalamualaikum, bemak. Assalamualaikum. Tok laki kito tak ado. Ado kito rumoh. Ha, hok comelnyo keno, kito tukar soro kito. Wi jadi, jange ore gera, jange ore gera. Ha, apo yang gera? Waalaikumsalam. Oh, dio ni keno. Cari sapo? Bemak tak ado, pukul 3 sare kelik eh. Mari pukul 3 sare. Sini tak apo. Ha, tu. Aci buleh bini. Keno? Kerano aci buleh nok jago diri dio. Tok laki tak ado jago. Jange wek ore gera, jange ore beraso kato nok ngeceh denge kito, nok mengorak denge kito. Ha ni nok royak satu tu. Ha ni Isle nok royak tu. Jago fitnoh sapa tengok tu. Berkato, "Assalamualaikum, bemak." Lah, "Waalaikumsalam." Alah, lamonyo tak jupo, heh. Nah, ha dulu bemak tak ado pun. Ha, tu siap lah, susah lah. Ha, ni ore kito ni. Ni ore kito. Tak leh lagu tu, tak leh, tak leh, tak leh. Dah tok laki tak ado, nok royak atas petang tu. Atau beroyak kelik lah dulu, bemak tak ado. Ha, tu jago diri, panggil jago diri. Belum berlaku. Kito kure sini ni, duk jadi hari ni ni. Fitnoh yang berlaku di hari ni banyak ni doh. Ha, bini dio tu duk main nge dio tu, bini dio tu nyobahe di dio tu, tok laki dio tu heret di dio tu. Allahu Akbar, hari ni jadi nasi kerabu lakso habih. Ha, ni masyarakat kito nok royak tu. Kenapo? Kerano kito tok ikutke syariat, tok ikutke dasar-dasar Isle, tidok ikutke ajare-ajare Isle, mako itu balo menimpo selalu doh. Ha, tu. Itulah ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalie, ye ambo buleh bui penerange male ni, sikit sebanyok dale pengajie kito. Mako insya-Allah, minggu depe ni, ambo ake sambung pulo wa aqqa ummahu, anok derhako kepado ibu. Ha, tu insya-Allah, ayoh-ayoh, ibu-ibu, minggu depe ni jange lupo, insya-Allah male Sabtu, lebih kure pukul 7.40 ataupun pukul 8, insya-Allah bersamo denge ambo di Babo Channel. Ha, supayo tok kosong waktu kito, maso kito, kito buleh ikuti belajar ilmu ugamo, dengar sikit sebanyok. Semogo kito buleh uka, buleh apo ni? Buleh baikike diri kito. Ambo demo supo yo nok royak. Samo-samo nok cari jale untuk baiki. Baikilah kito, diri kito, keluargo kito, warih waroh kito, anok beranok kito dulu. Lepah tu kepado kaing sobat handai kito dan kepado masyarakat nok royak tu. Insya-Allah bilo nawaitu come, insya-Allah Tuhe ake bui kejayae kepado kito. Kito sebagai contoh utamo sekali kepado ore luar. Ha, itulah lebih kure male ni. Sekironyo saloh silap sikit sebanyok dale ucape ambo, bicaro ambo di male ni, mako ambo cukup-cukup mitok maaf. Mohon kemaafe, saloh silap sikit sebanyok. Cucuhlah air kemaafe kepado ambo. Semogo apo ye ambo ucap sakni tu tok sedak dengar ataupun tok sedak, apo ni, menyentuhke peribadi sapo dio, ambo takdok niat dok. Ambo takdok niat nok menyentuh sapo dio, semato-mato kito nok wi pehe di dale keadae hidup kito nok jadi come. Ambo saye belako, ambo saye belako, semuo nok jadi baik belako. Neh, tapi mesti keno ado tegore. Keno ado tegor menegor ore kito ni. Kerano kito buke nabi, kito ni buke ore alim. Kito ni ore biaso nok royak tu. Silape ni buleh kato setambung. Kesilape kito ni banyok sekali nok royak tu. Ha, tok kiro ambo demo pun supo lah. Sebab tu kito berkongsi untuk nok muhasabah diri kito, nok baiki diri kito bersamo. Mako di male ni, setakat tu lah dulu, ambo akhir kato denge kato aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا سلامة في كل حال. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا وغيره من الأمراض ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.